Акӏэ. Он будет подвержен наущениям и обнаружит, что он в замешательстве и сомнениях, что он не является ни верующим, принимающим истину, ни отрицающим, объявляющим истину ложью. Вера человека в видение Аллаха, обитателя рая, искажена, если он воображает, если он воображает это видение и толкует его в соответствии с собственным пониманием. Акӏэ. Ведь суть, ведь суть объяснения этого видения и в целом смысл, в целом смысла его, его в целом смысле того, всего того, что относить, относится к господству Всевышнего, отстранение, толкование и сколько, сколько повиновений, и это, это видение мусульман. Ара, ар нетӏэ жиӏа къытригъэзэжурэ иджы зэ тӏэкӏу къызэщӏикъуэжу псори жытӏэжынщи, абыкӏэ зыхуэтщӏыжын ди дэрсыр. Мис аль-Имам ат-Тахауи рахьимахуллах иужьым къыжиӏэжахэр зэ лъабжьэ зырызу къапщтэу щытмэ, япэрауэ цӏыхум и диныр дин щыхъур Аллаху Тэхьэлам хуэжыӏэщӏэу къыщыбгъэдэкӏакӏэ си фӏэщ мэхъу жиӏэу абы ябгъэдилъхьэнра, абыкӏэ арэзыуэ щытынура? Ар зы. Зыгуэр къыгурымыӏуэу щытмэ, Зыгуэр къыгурымыӏуэу щытмэ, ар сэ къызгурымыӏуэми, сэ къызгурымыӏуэ щхьа мыпэжу щыткъым. Атӏэ ар къызбгъэдэкӏар пэжу щыщыткӏэ, езыри пэж жиӏэу, мис апхуэдэ бгъэдыхьэкӏэ иӏэныр ар тӏу. Ещанэрауэ, мис апхуэдэу зи акъылкӏэ зыхэмыхьапхъэ гуэр, упщӏэ, и акъылкӏэ хузэмыгъэзэхуэн гуэр къыщӏиӏэтын икӏи, щӏыхыхьэн икӏи, щӏытепсэлъыхьын икӏи щыӏэ. Абыкӏэ ерыщ цӏыху щыӏэщ, къэтӏысрэ и дуней ӏуэхури, и ахърэт ӏуэхури псори зэхигъэкӏа нэхъей. Мис а акъидэм теухуауэ щэху ӏуэхугъуэ щыӏэхэр, Аллахь Тэхьэлам и щыӏэкӏэ, Аллахь Тэхьэлам и сыфэт, и асма, и нэгъуэщӏ сыт. И абыхэм теухуауэ философхэм жаӏар, абыхэм теухуауэ нэгъуэщӏхэм жаӏар, мис ахэр утыкум кърилъхьэр, абы тепсэлъыхьу зэщӏрахэр, абыкӏэ зигъэгубзыгъэу, зигъэӏэзэу къэтӏысу псалъэ щыӏэ. Мис ахэр муслъымэну абы пэжыжьэу щытыну, абы щытмэ, абы и бжэ къызэӏупхыу щытмэ, зэи пхузэхуэщӏыжынукъым уи диныр икӏи уи динри хэбутэжыну, зыри къыпхуэмынэнкӏэ хъуну уи диным щыщ. Ауэ пэж дыдэу шейтӏаным уэсуас гуэр къыбгъэдэкӏрэ абы теухуауэ жэуап гуэр улъыхъуэмэ, ар нэгъуэщӏщ, ар къэлъыхъуэн хуей абы и жэуап, ауэ ар утыкум укъитӏысхьэу дэтхэнэ зыми бгъэдэплъхьэу утепсэлъыхьын хуейра, атӏэ уэрэ абы хэзыщӏыкӏымрэ утӏысу мыращ, мыхьэр сигу къокӏ, мис мыхьэр зэхэсхащ, абы и жэуапыр сыт жыпӏэн хуейуэра? Адэкӏэ, иджыри къыдгурыӏуэн хуейхэм ящыщщ, диным зыгуэр къэкӏуамэ, а диным къыщыкӏуамрэ цӏыхум и акъылым кӏэ зэригъэзахуэмрэ зэпэщӏэувэнкӏэ ӏэмал иӏэ. Зэпэщӏэувэнкӏэ ӏэмал иӏэ. Абы щытмэ, диныр къызбгъэдэкӏари, акъылыр къызбгъэдэкӏари хэт? Езы Аллахь Тэхьэлара, диныр къыдэзытари, акъылыр къыдэзытари а зыра, аитӏур зы зым пэщӏэувэжу щытынкӏэ ӏэмал иӏэ. Нтӏэ, пэщӏэувэжу щымытынукӏэ ӏэмал имыӏэмэ, итӏани пэщӏэувэж хуэдэу, акъылыр тхузэмыгъэзахуэ хуэдэу зыгуэрхэр щхьэ къыхэщрэ цӏыхум жиӏэнкӏэри хъуну. Абы сыт и жэуапыр? Цӏыхум хузэмыгъэзахуэу зыгуэрхэр къохъу. Псалъэм и хьэтыркӏэ, мащэм и дей цӏыхур лӏауэ ирахьэха иужькӏэ, тратхъуэжа иужькӏэ, мэлэӏичитӏыр къокӏуэри, къызэфӏотӏысхьэри, жэуап ирагъэхь жиӏэу къакӏуэӏэ. Иджы абы зыри трамытхъуэжу нэгъуэщӏу зэрыщытым хуэдэу къэбгъанэу щыту щытмэ, уеплъым хуэдэу ущхьэщыту уеплъу щытмэ, къэтэджуи, зыгуэр къыбгъэдыхьуи, нэгъуэщӏуи зыри плъагъуу. Ауэ жэуап ехь. Сыт абы и жэуапыр? Мис ар акъылкӏэ къыбгурыӏуэкъым, ара? Ауэ акъылкӏэ къыбгурыӏуэн хуейхэм ящыщура? Сыт абы теухуауэ пхужыӏэну? Уи фӏэщ пщӏын хуей жыхуиӏэр, мис ар уи акъылыр зыхуэпщӏу уи фӏэщ хъун хуейра? Атӏэ уи акъылыр уи нэм хуэдэкъэпс. Нэр цӏыхум щӏыпӏэ нэс ноплъысыфри, акӏэ фӏэӏэбыкӏыфым, ара? Акӏэ щыӏэр илъагъуу. Ауэдэ къэпс акъылыр щӏыпӏэ дей носри, акӏэ щыӏэр илъагъуу. Аращи, акъылым хузэмыгъэзэхуэным ухэмыӏэбэ, ар зы. Етӏуанэра, къызгурыӏуэкъым жыхуэпӏэр, ар уэра къызыгурымыӏуэр, модрейм къыгурыӏуэнкӏэ хъуну. Акъылхэр ӏэджи мэхъу, ара? Уэ уи акъылым. Къыгурыӏуэӏыми, ар диным пэщӏоувэ жыпӏэ хъуну. Атӏэ акъылхэр ӏэджи мэхъури, ауэ къыбгурымыӏуа нэгъуэщӏым къыгурыӏуэнкӏэри хъуну. Ауэ мис иджыту упщӏэ къэсхьам и жэуапыр акъылкӏэ уегупсысми, зыгуэрым хуэпхьыфынущ жыпӏэу пхужыӏэну зыгуэр. Зыгуэрым пхуегъэщхьыну ар мис а кхъэм и дей, мащэм дей къыщыхъу ӏуэхугъуэ. Цӏыху жейм ебогъэщхь. Дауэду? Цӏыху жейм дэ уеплъмэ, мэжей, и пӏэ илъ, зигъэхъейкъым, ара? Ауэ и псэкӏэ ӏэджэми щыщыӏэщ, ара? Уеблэмэ къыщыушам дей, къыщыушам дей гужьеяуэ къоуш, нэщӏрэ, ӏэджэ бэлыхьи и псэм телъ. А къомыр плъагъукъымэ, абы зыгуэркӏэ ещхьщ ар. Ауэ тӏури акъылкӏэ и пэжыпӏэ дыдэр къыбгурыӏуэнуи щыткъым ар. Щытмэ ар мы дунейм, мы дунеягъэ ӏуэху, атӏэ ахърэт ӏуэху, ахърэтым къыщыхъунур ар ещхьыххэкъым мы дунейм. Ахърэтым нэгъуэщӏ зэфӏэкӏхэр къабгъэдилъхьэну Алыхьталэм цӏыхухэм. Диным къыщыкӏуамрэ акъылым жиӏэмрэ зэпэщӏэбгъэувэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым. А жытӏахэм теухуауэ, абы ищӏыӏужкӏэ цӏыхум и акъылыр щылажьэм и дей е щыуэнкӏэ мэхъу, е щыгъупщэнкӏэри мэхъу, е шейтӏаныр къытекӏуэнкӏэри мэхъу, е и псэр къытекӏуэнкӏэри мэхъу, е къэгубжьу зыгуэр жиӏэнкӏэри мэхъу, е зыгуэрым ехъуапсэху, абы теухуауэ зыгуэр жиӏэнкӏэри мэхъу, акъылым имызэгъэх, акъылым фӏэкӏыу. Мис ауэдэ ӏэджи акъылым, акъылыр къаухъуреихьри, ауэдизыр къэзыухъуреихь ӏуэхум ипэ, зыгуэрым и пэжыпӏэм лъэӏэсын жыпӏэу ущымыгугъ, абыкӏэ диным упэщӏэувэну ухэмыт. Акӏэ. Япэ итыр диныра, хьэмэрэ акъылыра? А упщӏэм сыт и жэуапыр? Хьэуэ, диныр къызэрыдгурыӏуэжар сыт? Акъыл зимыӏэм дин, дин, диныр зэрихьэкъым-тӏэ. Ара? Акъылыншэм нэмэзи нэгъуэщӏи и пщэ дэлъ. Ара зэрыщытыр? Аращи, дэ мы диныр къызэрыдгурыӏуэжар акъылра, акъылымкӏэ дыхуокӏуэ. Иджы абы акъылкӏэ дыщыхуэкӏуакӏэ, ар япэ итщ, диныр иужь итщ, абы дыхуэзышам зыра дызэдэӏуэн хуейр икӏи абы теухуауэ диныр зэпкърытхын хуей. Жытӏэну? Хьэмэ дауэ дызэрыщытыну? Зыгуэрым зыщӏыпӏэ уишамэ, а узышар нэхъапэ, хьэмэ узыхуашара нэхъапэ? А? Узышара нэхъапэ? А? Псалъэм и хьэтыркӏэ зыщӏыпӏэ укъыщыщӏидзауэ, зы щӏыналъэ гуэр, зы къуажэ гуэр, диным теухуауэ упщӏэ гуэр уиӏэ. Иджы щӏэныгъэ зыбгъэдэлъ гуэр мы къуажэм дэсу пӏэрэ жыбори ущӏоупщӏэри, зыгуэр ухуэза абдежым дей, къуажэдэс гуэрым. Моду дэс, нтӏэ дэсщ. Кхъа сышэ абы деж жыбори, уешажьэри, уеш абы и дей. Аращи, мобы зыхубогъазэри, уеупщӏын щӏыбодзэ. Мыра, мыра динкӏэ модэ упщӏэ сиӏэщ. Аращи, мыдрей узыша къоув. Сэра мыбы укъэзышар, мыбы щхьэ уеупщӏрэ жерикӏи. А? Укъэзышара нэхъапэр, хьэмэ узыхуашара жерикӏи. Захуэ, а? Захуэм, абы ещхьыркъабзэ. Диным абы укъыхуишами, диныр акъылкӏэ къыбгурыӏуэу щытым икӏи араӏым нэхъапэр, икӏи нэхъыщхьэр, икӏи лъабжьэр. Лъабжьэр езы диныра. Дыгъэр къызэрыплъагъур нэмкӏэ, нэм абы ухуишура, ауэ нэр нэхъ ин, дыгъэм нэхърэ. Абы ещхьщ акъылым и ӏуэхур икӏи. Акӏэ, иджырикӏи зы лъабжьэ. Зыгуэркӏэ акъылымрэ динымрэ зэпэщӏоувэ, зэзэгъкъым. Жыпӏэу утыкум зыгуэр къихьу щытмэ, абдежым дей акъылыр диным пэщӏоувэ жыхуэпӏэр ар хьэдису щытмэ, а хьэдисыр пэжрэ мыпэжрэ япэкӏэ зэхэгъэкӏын хуей. А? Ар пэжкӏэ, пэжу зэхэкӏа иужькӏэ, абырэ акъылымрэ зэпэщӏэувэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Ауэ куэдрэ къохъу хьэдис даиф е хьэдис мэудуӏ зыхужаӏэм хуэдэ къахьрэ, абы седэӏуэнукъым, ар къэсщтэнукъым цӏыхум жиӏэмэ, уэ диным ухуэмейуэращ жиӏэу цӏыхум пэщӏоувэ. Ар тэмэм. А? Мис ари зэхэгъэкӏауэ щытын хуей. Псом хуэмыдэу, мис а тасэуф, суфи жиӏэм тӏэкӏу нэхъ хэт цӏыхухэм, мис а хьэдис даиф, мэудуӏ зыхужаӏэхэм куэду къахьри, мис ар къыумыщтэмэ, Уэр икӏи диныр къомыщтауэ укъыщӏрагъэдзынкӏэри хъунущи, ар ауэдэу зэрыщымытыр икӏи тщӏэн хуей. Мис ахэр сытми икӏи ат-Тӏэхьауи рахьимахуллах и ужьым къыжиӏэжам теухуауэ зэщӏэкъуауэ къыжытӏэжауэрэ, ар тӏэкӏу гурыӏуэгъуейуэ щыту щытми икӏи, тӏэкӏу гъущу щытми икӏи, дызыхуейхэм ящыщ, дызыхуэныкъуэхэм ящыщщи, абыи зыгуэр къыхэтхауэ Алыхьым къыщӏигъэкӏ. Аращ нобэрей дерс абыкӏэ зыхуэтщӏыжын, зыгуэр упщӏэ фиӏэмэ, къыжыфӏэ. Псалъэм папщӏэ, зыгуэрым жеӏэ постоянно си племянникхэр лӏам йопсалъэ, и адэм йопсэлъэф жиӏэу. Ауэдэ возможно къызгурыӏуам псалъэм, лӏам дауэ зэрепсэлъэну? Лӏам дауэ зэрепсалъэ? Пщӏыхьэпӏэкӏэ епсалъэура? Хьэмэрэ дауэ нахуапӏэ? Хьэм макӏуэ йопсалъэ, жымыӏэу Лӏам хьэуэ, ауэдэ щыӏэ. Къопсэлъэну, узэпсэлъэнур цӏыху псэуэра? Лӏам ауэдэу цӏыху псэум хуэдэу уепсалъэу, къопсалъэу ауэдэ щыӏэ. Ар тӏэ абыкӏэ цӏыхур къагъапцӏэурэ и щхьэ къигъэпцӏэжурэ. Ауэ пщӏыхьэпӏэкӏэ, дауикӏи, пщӏыхьэпӏэкӏэ сыти щыӏэфыну. Ар япэм нэхъ кърахьэкӏыу щытащ, мыуэдэу щыӏэщ лӏам епсалъи, дыкӏуэнурэ депсэлъэнущ жаӏэурэ. Сыту ауэдэу зэхэтхыжым? А? Сытыт упщӏэ? И нэкӏэ мэлэӏич къыхуэлъагъуну цӏыхум? А? Цӏыхум илъэгъуауэ щытми, и сыфэт дыдэм иту имылъагъункӏи хъуну, цӏыху сыфэтым иту. И къыхуэщӏэнукъым, мэлэӏычрэ мымэлэӏычрэ къыхуэщӏэнукъым. Хъыбар, бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и хьэдисхэм къыхощыж, моду мэлэӏич къыхуигъэкӏуат, моду къригъэупщӏат, жиӏэурэ хъыбар куэд къыхощыж, ара хьэдисхэм яхэтщ. Ауэ ахэр къыбгурыӏуэн зэрыхуейр Тхьэм ещӏэри зы сурэт гуэрым иту, цӏыхум илъагъуфын хуэдэу. Мэлэӏичхэр дэ тлъагъун хуэдэу хуэдэу ищӏа, дунеягъэкӏэ апхуэдэ зэфӏэкӏ къыдита жынхэр, шейтӏанхэр зэрыдмылъагъум хуэдэ къабзэу Мэлэӏичхэри къытхуэлъагъуэм, ахэр нэгъуэщӏ дуней, нэгъуэщӏ зэхэлъыкӏэ, нэгъуэщӏ псэукӏэ абыхэм яӏэ. Тлъагъуу щытмэ, зэрытлъагъуфынур нэгъуэщӏ сурэт гуэрым иту, итӏанэ мэлэӏичыр сурэт гуэрым иту плъагъуми, ар уэхьи къыхуэкӏуауэра, мытӏэ нэгъуэщӏ зыгуэрщ. Мэлэӏич зылъагъу псор бегъымбар хъууэ ара. Нэгъуэщӏ сыт? Жэнэтым Алыхьышхуэр муслъымэну дунейм тетахэр а зылъагъуну хьэмэрэ адрей ипэкӏэ щыӏа диныр хуэфэщэжу зезыхьа абы кӏуахэм щалъагъуну? Жэнэтым ихьахэм псоми ялъагъуну, уеблэмэ мэлэӏич абы итхэми псоми ялъагъум зэуэду щытынущ. Муслъымэныр бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и дейм къыщыщӏидзэр. Атӏэ япэм щыӏахэри Муслъымэн жытӏаӏэ. Ауэ зэрымуслъымэныр езыхэм къызэрыхуригъэхам хуэдэу, къызэритам хуэдэу муслъымэну ар жыӏэдаӏуэ Алыхьым къабзэу бгъэдэта. Аращи, ахэр икӏи мес Муса алейхьэссэламым и диныр къабзэу зезыхьахэр, Исэ алейхьэссэлам и диныр къабзэу япэм зезыхьахэр. Ахэр псори Тхьэм жиӏэу щытмэ, абдежым дей зэгъусэ щыхъужынур. Жэнэтым по степеням щытщ, Бегъымбар саллаллаху алейхи ва сэллэм зэрыжиӏамкӏэ. Степень къэскӏэ щыӏэ муслъымэнхэм зэхуэдэу ялъагъуну Алыхьышхуэр. Хьэмэрэ я ӏуэхуфӏкӏэ, хьэмэрэ я степень нэхъ лъагэкӏэ зыщхьэщидзын. Мис ар иджысту жытӏахэм тӏэкӏу ещхь хъункӏэри хъун. Дызыхуэмей, дызыхуэмыныкъуэ, сэ сщӏэрэ мыхьэнэшхуэ зимыӏэ сэ зэдгъэзахуэми ауэдэу мыст ди акъылкӏэ дыщӏыхыхьэн хуей ӏуэхуу щымытынкӏэри хъун, хьэдис Тхьэм къыщымыкӏуамэ, дауикӏ. Аращи, ауэдэу мыхьэнэшхуэ зиӏэ ӏуэхугъуэкъым ар. Жэнэтым исхэм теухуауэ зэщхьэщыкӏыу, зэщхьэщишу зэрыщытынур дощӏэ. Уеблэмэ зыр плъэмэ, адрейр модэ адэ хэт вагъуэхэм ещхьу, ауэдэу жыжьэу адрейхэр щыӏэу, мис ауэдэу щытынущ жиӏэу къокӏуэ. Ауэ а лъагъукӏэм теухуауэ зэщхьэщыкӏынущ жиӏэу сэ сщӏэкъым, зэхэсха, Алыхьыра зыщӏэр. Главное, жэнэтым кӏуэн хуейуэра. Аращ, а жэнэтым кӏуэныр насып Алыхьым тхуищӏ псомикӏи, саллаллаху ва саллям аля набийна Мухьэммэд.